Cfiɣ amzun d iḍelli, mi d-yewweḍ wejṛad tara, ccerq lɣerb yeṭṭeggir, adrum ur yezmir ara, adrum ur yezmir ara. Nekk terriḍ-iyi ɣer dduḥ, ay ur ṭṭiseɣ ara, cfiɣ temmuteḍ-iyi ɣer tẓurin n wefrara, ɣer tẓurin n wefrara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, ɛdawen ur ɣ-bɣin ara. Yis-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, tuɣ am teftilt di lḥara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, ɛdawen ur ɣ-bɣin ara. Yis-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, a tuɣ am teftilt di lḥara. Yenker ar nebdu cekran, yencekker kra da. Tura d nekkni ara k-icekkren a Yidir, ay aḥeddad n wawal i icebbḥen ccna n teqbaylit. Tamekkazt-ik neẓra d tin ara izedɣen ulawen-nneɣ, maca tessuriḍ ccna n teqbaylit ar umḍiq ɛlayen. Tura yettwassen deg umaḍal. Ay telḥiḍ, ay tnudaḍ tmura, ay tesǧuǧgeḍ deg yidlisen-nneɣ. D kečč i d amnay uzyin, ay aɣ-d-iḥewṣen ayen d-ǧǧan lejdud. Ay uzyin s lǧawd-iw, azwir ay itbir. Ya timeḥremt n leḥrir, ya m tbelliwin. Yeqqen-ikem-id lbaz ukis sennig teɛyunin. Isem-is inuda lɛerc, yerna timdinin. Acḥal ay terseḍ deg wul n tulawin, acḥal n tejmilt ay asent-terriḍ, werǧin ad ttunt udem-ik. Neẓra aɣbel umezruy-nneɣ d win i k-yerḥan. Tenniḍ-aɣ-t-id yakan acḥal aya. Mazal ad neɣz ad nmuqel, ad nelḥu ad nesteqsi. Ulac tardast ara nezgel, ad nessiɣ tafat ma texsi. Tamezwarut, lḥaǧa yeɛnan tamaziɣt, d ayen i d-iceɣben aṭas ula d nekk, donc ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d'abord ala. C'est pas dans ma nature. Tis snat, ma yella d tikti akka am dagi kan, yelha kan win meḥsub ad iddun di lǧerra-s ad yeɛreḍ ad tt-isnerni, ad tt-icebbeḥ, c'est tout à fait normal. Nekkni si lǧiha-nneɣ nxeddem toujours ayen umi nezmer. Kunwi si lǧiha-nwen daɣen akken nniḍen, la télévision sya, icennayen sya, widen yettarun lǧernanat syagi, widen yettarun tikdabin sya. Yessaweḍ-aɣ ass-agi lḥal armi tikti n tmaziɣt tewweḍ s imeẓẓuɣen n wiyaḍ, ama di tesdawiyin, neɣ atan twalaḍ la mairie n Paris, tura kul aseggas nettuɣal d inebgiwen dinna, le temps d'une journée, nettuqim yennayer dinna. Donc, yewweḍ-d yiwen lḥal, ihi, amek ara k-d-iniɣ, tamaziɣt-agi ɣur-s la visibilité, tettwalin medden. Après, le recteur, xaṭer sɣur-sen i d-tekka tikti, d nehni i yebɣan. Asmi d-llan meḥsub bac ad afen anwa iqablen taswiɛt iwumi ad steqsin, walan belli meḥsub llan Leqbayel-agi, am akka i d-nniɣ tura, i yellan dinna, d widen évidemment, comme sɛan déjà tiddukla-agi, la CB 68, et déjà lecɣal yettusemma amzun à moitié ttwaxedmen. Et donc, il y a pas de problème particulier. Ki cebba Rebbi, simal la nleḥḥu, simal tamaziɣt tettreṣṣi mliḥ dagi di Fransa. Ttarran-d d'abord s lexbar lɣaci, ama d arumi neɣ d ayen nniḍen. Et puis, simal arraw-is beggsen-d ɣur-s, i wakken ad tt-nessiweḍ s amkan i ilaqen, amkan i ilaqen ad tili. Comme c'est un sujet quand même i nessen, quand même, il est codifié, neẓra ansi d-nekka, neẓra sani nleḥḥu, nessen tameḍrurt-nneɣ, neẓra anda neḥrec, neẓra anda nxuṣ, donc icebba Rebbi ad yi-d-yeshil meḥsub ubrid i wakka ad qableɣ taswiɛt di la conférence-agi. Ce qui est curieux dans la culture berbère, c'est qu'elle rassemble une langue, une même base linguistique sur une superficie énorme, qui va des îles Canaries à l'ouest jusqu'à la presqu'île de Siwa en Égypte, du nord du Tchad jusqu'à la Méditerranée. Bon. Autant de superficie pour être si peu parlée comparativement, en proportion, on se demande comment est-ce qu'une langue, une civilisation qui a tenu autant d'espace, peut-elle finir dans des petits îlots culturels au gré des visiteurs, entre guillemets, qu'on a reçus, qui nous ont souvent repoussés vers des contrées inaccessibles, comme les montagnes, dans lesquelles on a pu sauvegarder une partie de notre patrimoine, et puis les gens, les Berbères du désert, avec la barrière du sable qui a quand même préservé aussi cette culture dans ces régions-là. Donc ça, c'était le premier point étonnant. Deuxième point étonnant, c'est que, au hasard des visites, hein, pour ne pas dire des invasions, comment est-ce que jusqu'à 2010, elle a pu préserver l'essentiel de son intégrité ? Comment est-ce que beaucoup de ses enfants continuent à la magnifier, à la servir, à la parler, que l'on soit au Maroc, en Tunisie, en Libye, en Algérie ou ailleurs ? Donc c'est ça le débat en fait, c'est de parler de cette identité, d'où vient-elle, qu'est-ce qu'elle est en train de devenir et quelle est sa valeur et comment réagit-elle aux agressions, entre guillemets, différentes qu'elle subit ici et là. Voilà. Je crois que vous aurez compris que c'est une identité qui s'est faite toute seule, qui continue à se construire toute seule, et que, loin d'attendre de la part des pouvoirs concernés dans n'importe quel pays où que ce soit, que ce soit au Maroc, Tunisie, Algérie, les berbérophones, les Berbères ont vite compris qu'il fallait prendre leur identité à bras-le-corps, qu'il fallait se débrouiller eux-mêmes, parce que l'idéologie est là en face, qui est un ennemi terrible, qui tend à nous phagocyter, qui tend à nous désubstantifier. Et ce n'est pas évident de continuer comme ça. Donc il appartient aussi maintenant au pouvoir concerné dans tous les pays où la langue berbère existe, non de faire l'effort, mais de lâcher naturellement les possibilités de façon à ce que cette langue soit enseignée, existe au même titre que les autres, parce que c'est une langue qui est nationale, parce qu'on ne peut pas me donner un passeport algérien et dénier à ma langue le droit d'être national, déjà. Et quant à son côté officiel, pourquoi pas, parce qu'elle fait partie des racines de l'histoire de cette Algérie, à défaut d'officialité, une co-officialité de toute façon, je ne vois pas pourquoi on nous refuse toutes ces choses. Mais ça, il ne m'appartient pas à moi de le décider, il m'appartient de le revendiquer légitimement, ainsi que la plupart des gens concernés qui sont dans cette salle. Voilà, donc ce que je peux souhaiter, c'est que cette identité, que cette culture ait voix au chapitre, puisse s'exprimer, puisse être enseignée. Et puis le reste, ma foi, ça appartiendra à ses enfants de vouloir qu'elle vive s'ils ont envie de la magnifier, de la parler, de la travailler. Et moi aussi, je vous aime, hein. Sinon, au bout de tant d'années, bon, c'est pas grave, si vous faites semblant de la connaître, c'est gentil, vous voulez me faire plaisir. Je veux quand même vérifier un petit peu, hein. Je vous voulez un coup de main ? Super ça. J'avais tort. À un moment, je doutais quand même un petit peu. Je me suis dit, on va faire plus de 500 kilomètres pour venir chanter devant des gens qui connaissent pas une seule chanson. Voilà. Je pense qu'on vous a soufflé celle-là et j'ai envie de vérifier, hein. D'accord ? Celle-là, vous la connaissez ? Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Ad nesteqsi isefra ay aɣ-d-teǧǧiḍ, ay argaz ur nuklal, d wid ara ɣ-isseknen ansi d-nekka. Beddeɣ di tiɣilt sawleɣ, tiɣli teɣribt n wannu, mekkneɣ lewhi-w ad sleɣ, allaɣ la itezzi irennu. Ɛerḍeɣ lqebla muqleɣ, tumer-iyi-d tenna-k knu. Tumer-iyi-d tenna-k knu. Muqleɣ tamurt umaziɣ, Yugurten walaɣ udem-ik, ya nnesma-nni n wanda lliɣ, ḥulfaɣ tcewqeɣ s yisem-ik. Tabrat-ik segmi tt-ɣriɣ, ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ferḥeɣ imi lliɣ d mmi-k. Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg yigenni d-ɣliɣ. Oui, en général, c'est toujours comme ça. Surtout ma yella ttilin Leqbayel, ssnen akk tuɣac, déjà sen-txedmeḍ akka sur la corde, tafeḍ akka i d-tban merra, après sen-thedreḍ akka cwiya, ten-tcerkeḍ yid-k bac ad tferqem am akken ad teččem deg yiwen uḍebsi, tfehmeḍ? Donc, mais ur ɣileɣ ara akken ad teḍru, parce que nekkini deg uqerru wwiɣ-d toujours la formation-nni i yellan akk aṭas les musiciens, wa d le batteur, wa d le bassiste, wa d yekkaten le synthétiseur, neɣ derbuka, la percussion. Iḍelli neqqim meḥsub ad tusma yecba Rebbi am igujilen nekk akked Ṭariq. Mais finalement, peut-être j'ai la chance xedmeɣ, mi xedmeɣ tuɣac, nekkini xedmeɣ-ten toujours weḥd-i s la guitare, donc ẓriɣ belli s la guitare weḥd-ik déjà zemrent ad lḥunt. Axla tura ma terniḍ-d yiwen akka am Ṭariq i yessnen mliḥ tuɣac-iw, nerna-d amendayer, cwiṭ n tjewwaqt. Bon, de toute façon, wid d-yettwalin ad ẓren. Taɣect ay sliɣ yernu d tin i bɣiɣ, d acewwaq yelhan i d-yecna Yidir. Allaɣ yeqqar, ɣurwat lweqt ad ken-ifat, ṭṭfet deg iẓuran, lḥut ar zdat. Kul ma xedmeɣ tizlit, ur ttqemmeɣ ara lehdur-nni iweɛren, ur tfehmeḍ ara bih fih. Ulac kan am les mots simples, xaṭer faqeɣ si zik belli d'abord llan widen i tt-iheddren xir-iw, i tt-yettarun xir-iw. Donc nekk le but-nni-inu, ilaq toujours ad d-fkeɣ imeslayen i yellan simples bac ad sfaydin deg-sen widen ur nessin ara, neɣ arrac-agi ad d-ittnekkaren. La preuve d'ailleurs, atan twalaḍ amek i k-nnan, nnan-ak s tuɣac-agi am tigi n Yidir, qu'on a gardé le contact nekkni d warraw-nneɣ. Tis snat, le résultat atan twalaḍ. Twalaḍ acḥal n teqcicin n warrac d imecṭuḥen akka, tafeḍ la sṭerḍiqen taqbaylit, am kečč am nekk. Neɣ twalaḍ-ten? Voilà. Donc, acu asen-iniɣ, ilaq ad nkemmel akka, xaṭer l'identité n tmaziɣt, ma truḥ-as tmeslayt, iruḥ-as kullec. Xaṭer ad d-taweḍ tameslayt nniḍen deg umur-is, mais ur txeddem ara ɣef tmaziɣt am akken ad texdem tameslayt-agi n tmaziɣt f yiman-is. Donc, mais ma yella ulac imawlan i yerran lwelha-nsen ɣer wannect-agi, acemma ur d-iḍerru. Rrqem imeẓyanen d win i izedɣen ul-ik i zik. Necfa d kečč i d umenḥar, directeur, n tallilt la chorale Taɣribt-iw n iseggasen n 80. Ansi d-nekka a Yidir tsemmaḍ-as, ay akal imeɣban ur yelli win yerwan, ikellex-aɣ zzman amzun newwi ddeɛwessu. Nerbiḥ la adrim la lḥerma, ma dagi neǧǧa-yasen tazmert d ṣṣeḥḥa. Ina Rebbi nekk d aɣrib, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Rebbi, Rebbi nekk d aɣrib, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Ina Rebbi nekk d aɣrib, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Yenbeddel-as izhar tannumi, nbeddel-as izhar tamusni. Yuli wass d abrid ad t-nawi, yuli wass d abrid ad t-nawi. Tamurt ar nedlu fell-as, yencedha ṣṣifa-s. Axxam la d aɣ-d-yettmenni, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Rebbi, Rebbi nekk d aɣrib, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Ina Rebbi nekk d aɣrib, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Nečča yid-k tagella d lemleḥ. Neẓra-k d argaz ur nuklal, ass-a teǧǧiḍ-aɣ. Akka i d ddunit, yal yiwen s wass-is, nettmenni-yak asgunfu n talwit. Ay kukran d aɣbel n lmut, yasmi ara d-yerzu ɣur-i. Mi sliɣ-as tizya-w temmut, yas tizya-w temmut, ugadeɣ ula d nekkini, ugadeɣ ula d nekkini. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt asmi d-tewweḍ lmut. Tewweḍ-d teẓẓel-d afus-is a yemma, yemma. Yal wa yegguni tawwurt, argaz tameṭṭut. Yergagi ɣef warraw-is a yemma, yemma. Ula d yiwen mačči tettu-t acimi ara nru. Ya mkul wa t-id-yas wass-is a yemma, yemma. Tettuɣal Ziwa deg wawal.